الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. ولقد روينا عن سفيان بن عبد الله أنه قال: قلت يا رسول الله، ما أكثر ما تخاف علي؟ فأخذ عليه الصلاة والسلام بلسان نفسه، ثم قال: هذا. وعن يونس بن عبيد الله: إني وجدت نفسي تحتمل مؤنة الصيام في الحر الشديد بالبصرة، ولا تحتمل ترك كلمة لا تعنيها، فعليك إذن بالتحفظ جدا وبذل المجهود وتذكر خمسة أصول. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sungguh kami riwayatkan daripada Sufyan bin Abdullah, annahu, akan bahwa sungguhnya Sufyan itu berkata ia, qultu, ulôn kheun, ya Rasulullah, bermula apa itu kebanyakan barang yang engkau takuti di atasku? Maka mengambil ianya Rasulullah alaihi salatu wassalam dengan lidah dirinya. Kemudian berkata ianya Rasul, "Hadza, ini." Jadi na riwayat daripada Sufyan bin Abdullah. Sufyan neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue teuma nyang paleng brat neutakuti di ateueh lôn?" Maka lé Rasulullah neumat lidah. Ya. Kemudian neukheun, "Hadza." Artinya, nyang paleng lôn takuti meularat di ateueh gata, yaitu lidah. Inan bukti bahwa kerusakan nyang paleng rayeuk terjadi jih yaitu lewat lidah. Meunan cit permusuhan nyang paleng le terjadi gara-gara lidah. Dan diriwayatkan daripada Yunus bin Ubaidillah, "Inni, sesungguhnya aku, aku dapatkan akan diriku, tahtamilu, yang menanggung ianya diriku akan kesukaran puasa di dalam panas yang berat di Basrah. Wala tahtamil, dan tidak menanggung ianya diriku akan meninggalkan satu kalimat yang tidak penting ianya kalimat akan dianya diriku." Neupeugah lé Yunus bin Ubaidillah, "Nafsu lôn ék itheun kesukaran puasa di dalam suasana panas yang berat di Basrah nyan ék theun, ék saba. Tetapi nafsu lôn han ék ipeutheun untuk tidak mengucapkan satu kalimat yang tidak penting." Puasa nyan siuroe, Dalam suasana yang sangat panas, ék ipeutheun. Ya, ék saba, hana ilakée buka. Tetapi, theun kalimat nyang hana peunteng, bék peugah satu kalimat nyang hana peunteng nyang han ék peutheun. Ya. Nyan pun keubukti bahwa, ya, lidah nyan leubeh brat bak tajaga. Karena setiap kalimat yang hana penting nyan akan bermasalah. Ya. Jadi mangat itheun deuk siuroe lé nafsu, itheun grah siuroe ketimbang daripada tayue theun kalimat yang hana penting. Ya, na kalimat atau na kalam yang hana penting, bék kapeugah nafsu. Nyan han ék theun jih. Han ék saba. Ya, tapi meunyoe tayue theun deuk siuroe, tayue theun grah siuroe, nyan hana igrah. Ya. Jadi brat, ya, brat puasa daripada satu kalimat yang hana berfaedah keu akhirat geutanyoe, ketimbang daripada puasa daripada makan dan minum. Ya. Nyan tayue puasa bék makan dan minum nyan ék, tapi tayue puasa bék kapeugah, ya, kalimat nyang hana penting, nyan han ék. Fa'alaika idzan bitahaffudzi jiddan, maka lazim di atas engkau ketika itu ngon peue lazim dengan memelihara jiddan hal keadaan sungguh-sungguh. Wa bazlil majhud, dan dengan memberi segala kesungguhan. Jadi karenanya, ya, lazim di ateueh geutanyoe, ya, beutôi-beutôi tapeulihara lidah teuh. Ya, dan tabri ubena keusanggupan, takeurahkan ubena keusanggupan dan keumampuan geutanyoe supaya lidah nyan beuteurjaga. Ya. Qauluhu hadza ai lisan. Ya. Hadza ni isyarah oleh Nabi kepada, ya, lisan. Yang aku takuti adalah ini. Maksud dengan ini, yaitu lidah. Qala al-Iraqi, rawahu Turmuzi wa sahahahu wan Nasa'i wa Ibnu Majahin an Uqbah bni Amirin annahu qala, qultu ya Rasulullah, man najatu? Qala, amsik alaika lisanaka wal yasi' ka baitaka. Wa bika ala khati'atika. Peue nyan? Wabki. Wabki ala khati'atika. Berkatalah Al-Iraqi meriwayat akan dianya hadis oleh Turmuzi. Ya. Hadis, "Ma aktsaru ma takhafu alayya." Neupeugah lé Al-Iraqi, nyan hadis nyan diriwayat oleh Turmuzi dan neutasheh nyang Turmuzi akan nyan hadis, dan neuriwayat oleh Ibnu Majah, oleh Nasai dan Ibnu Majah daripada dari Uqbah bin Amir. Nyang bunoe riwayat jih daripada Sufyan bin Abdillah. Meunyoe Turmuzi, Nasai, Ibnu Majah neucok daripada Uqbah bin Amir. Annahu qal, sesungguhnya Uqbah bin Amir itu berkata, ya. Putra neukheun lé Uqbah, "Qultu," ulôn kheun, "Ya Rasulullah, man najah? Bermula apa itu kelepasan? Kiban kelepasan?" Ya. Qala, berkata ia Nabi, "Amsik alaika lisanaka." Tahan olehmu di atasmu akan lidahmu. Dijaweueb lé Nabi, "Theun lidah." Nah. Kita theun lidah, ya. Ya. Meukarat, gitu. Ya. Ya, "Amsik alaika," tahan olehmu, mudarat di atas engkau akan lidah engkau. Ya, lidah nyan tatheun. Karena meuhana tatheun lidah, ya, nyan kebanyakan yang terjadi adalah alaika, mudarat di atas engkau. "Wal yasi' ka baitaka." Ngayam dua. Ho teupeu? Dan hendak ipeuluah ianya lidah akan gata, akan rumoh gata. "Wabki ala khati'atika," dan nangis olehmu di atas kejahatanmu. Jadi, teuntang kiban kemenangan. Ya. Kiban cara geutanyoe mendapat kelepasan daripada azab Allah Taala. Jaweueb lé Nabi, pertama, tahan lidahmu. Makna jih tahan daripada sesuatu yang hana berfaedah. Kemudian yang kedua, beuluwah rumoh. Makna luwah rumoh, lapang dada. Nah? Ya. Hah? Wal yasi' ka baituka. Diam. Wal yasi' ka baituka, dan hendak dipeuluwah akan gata oleh rumoh gata. Maksud jih peue diam, duek rumoh. Dan hendak dipeuluwah akan gata oleh rumoh gata. Cara yang kedua, mangat lepas daripada azab uroe akhirat. Ya, rumoh nyan beuluwah dan hendak luwah akan gata oleh rumoh gata, beuluwah rumoh. Makna luwah rumoh, ya, ék taduek i rumoh, duek i rumoh. Nyang sempit ka ham picet han ék taduek, eh? Yue teutap i rumoh, kinayah daripada alzim baitaka, mulazamah i rumoh. Mudeulah lah. Ya. Bék teubiet lam kawan ramé. Bék uroh atau ureuëng ramé. Artinya, wabki ala khati'atika, dan nangis olehmu di atas kejahatanmu. Terhadap kejahatan yang ka tapeubuet, beutaklik. Meunyoe ka taklik, nyan pasti geutanyoe menyesal di ateueh dosa. Ureuëng pasti akan bertobat. Jadi, tahan lidah, ya, diam di rumah, kemudian taubat. Nyang keunyan an-najah. Nah, kelepasan daripada azab Allah Taala. Qala Sahal ibnu Sa'ad As-Sa'idi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "May yatakaffalu li, may yatakaffal li ma baina lahyaihi wa rijlaihi." May yatakaffalu li, ma baina lahyaihi war rijlaihi atakaffalu lahu bil jannah." Barang siapa bermula si man yang ditanggung ianya man beugilong akan barang di antara dua rahangnya man dan di antara dua pahanya si man, niscaya ulôn tanggong bagi si man akan syurga. Ya. Soe nyang ék tanggong keu lôn, peugah lé Nabi. Ya. Ma baina lahyaihi, yaitu lidah. Barang di antara dua rahangnya, lidah. Wa rijlaihi, dan barang di antara dua pahanya. Nyan lôn tanggong bagi syurga. Ya. Tatanggong lidah bu, tanggong lidah daripada, ya, sesuatu yang tidak berfaedah. Hai peugah lé lidah teuh, atra nyang hana berfaedah. Malian tanggong di antara dua gaki. Hana terjadi fahisyah, zina. Ya. Nyan lôn tanggong syurga keu ureuëng nyan, peugah Nabi. Meunyoe lidah han ék jaga, nyan hana tanggong syurga. Tapi meunyoe ék jaga lidah dan ék jaga faraj jih daripada perbuatan nyang keji, nyan lôn tanggong syurga. Nyan ban hadis. Wa qala Anas, qala sallallahu alaihi wasallam, "Man waqa syarra qabqabihi wa zabzabihi wa laqlaqihi, faqad waqa syarra kullahu." Ya, berkatalah Anas, pun keu lé Anas, bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula si man nyang peulahra nyan man akan keujahatan kab-kabnya si man dan zab-zabnya si man dan lak-laknya si man, maka sungguh dipeulahra nyan man akan keujahatan, seluruhnya keujahatan. Ci peue kab-kab? Kab-kab, zab-zab, lak-lak. Ha? Dah? Oh, na apa ya? Oh, na. Oh. Al-qabqabu huwal batun, batnu. Waz zabzabu huwal farju. Wal laqlaqu huwal lisan. Fahadhihi syahwatus salasu, ya, tahliku aksaral khalqi. Atau tuhliku aksaral khalqi. Dan bermula kab-kab, dianya kab-kab itu perut. Kab-kab. Tayang kab-kab itu malam perut. Ha. Ha, yang zab-zab, dia zab-zab itu faraj. Ha, nyan lak-lak, ya, dianya lak-lak itu lidah. Ya. Maka bermula ini syahwat nyang lhèe itu dipeubinasa ia akan kebanyakan makhluk. Kebanyakan makhluk binasa jih gara-gara pruet, gara-gara faraj, gara-gara lidah. Pruet, harta. Ya. Até ka le harta, meu-eu keu faraj. Ahlinya lidah. Até ureueng muphom harta. Até ka le harta, nyan inan ka peureulèe keupada jah. Ya. Peureulèe keupada keududukan, peureulèe keupada power. Ha, nyang ka peureulèe keupada ureueng inong. Dia punya peureulèe, ya, beuleungan. Nyang kawin ngon lakoe nyang kaya-kaya. Ngat na madu asli. Ya, untuk menyembuhkan lambung. Ya. Kiban cara mita madu asli? Ya, jok jeulamé keu yah nyak. Nah, geutamah saboh treuk. Asli madu. Ya, bèk galak keu lakoe nyang jai that péng, nyang kaya. Itamah. Wa ruwiya anna Mu'azan qala, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal?" Fa akhraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lisanahu, summa wada'a alaihi asbu'ahu. Dan diriwayatkan akan bahwa sungguh Muaz itu berkata, "Ya Muaz, ya Rasulullah, ayyul a'mal afdal?" Apa amal yang itu yang paling afdal? Bermula apa amal itu yang paling afdal? Peue teuma buet nyang paling afdal? Maka dipeuteubiet oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan lidahnya, kemudian neupeuduek nyan Rasulullah di ateueh lidah akan aneuk jaroe nyan. Ya. Neupeuteubiet lidah, kemudian di ateueh lidah neupeuduek aneuk jaroe. Ginton lidah. Ya, kan? Ya. Nyan buet nyang paling afdal. Bèk bebas bergerak. Ya. Nyan jih imsak, menahan daripada atra-atra nyang hana faedah. Nyoe meunan. Na teupeusé na? Na hadis nyan? Neupeuteubiet lidah lé Nabi, kemudian neupeuduek aneuk jaroe Nabi di ateueh lidah. Berarti neuginton. Ginton lidah. Kinayah daripada imsak. Ni isyarah kepada imsak lidah, tahan lidah. Bèk bebas bergerak. Jadi sumber karu ureueng dua macam. Beda pendapat, yang kedua beda pendapatan. Nah, nyan sumber paling rayeuk karu ureueng. Beda pendapat, ya, dan beda pendapatan. Beda pendapat, nyan sabab jih lidah. Ya. Gara-gara perbedaannya, nyan inan jeuet keu konflik. Nyan beda pendapatan. Karena dengki. Di dengki nyan jeuet keu konflik cit. Dengki meunyoe bahasa Indonesia kan cemburu sosial, ikheun bahasa laén. Ya, cemburu sosial. Arti jih cemburu karena sosialitasnya seseorang. Ya, karena status sosialnya. Nyang bahasa agama, hasad ikheun dengki. Tika cemburu sosial, nyang tu cemburu joh laén. Tika cemburu laén, nyang ka keujeuet ju keu konflik, peutengkaran, peue kheun, pertengkaran. Jadi, cemburu sosial melebar ke cemburu kolektif, nyan rata sagoe ju hai timpah lé, nyan melebar ke konflik. Nyang paké ju. Nyang meugaréh-garéh ju. Maté kah bèk kajak kèe, maté kèe bèk kujak kah. Ya. Ya. Nyang ka brat, nyang ka berarti ka ma abéh. Ya. Han geujak sagoe lé, ya. Ka. Wa tazkura khamsata usulin, dan engkau ingat akan lima asal. Ahaduha ma rawa Abu Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu. Bermula salah satunya lima itu barang yang meriwayat oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. "Annabna Adama idza asbaha bakaratil a'da'u kulluha ilal lisani." Putra barang nyan bahwa sungguh anak Adam apabila jadi ia pada waktu pagi. Apabila jadi ianya anak Adam pada waktu pagi. Bakaratil a'da'u, niscaya bersegeralah seluruh anggota, segala anggota, seluruhnya anggota kepada lidah. Ya. Uroe pih beungoh, seluruh anggota ijak bak lidah mandum. Trok bak lidah peubuet, wa qulna lahu, dan berkata oleh mereka itu anggota bagian lidah, "Nanshuduka antastaqim, antastaqima. Fa innaka idzastaqamta istaqamna, wa ini'wajajta i'wajajna." Nah. Dan berkata oleh mereka itu anggota bagian lidah, putra ikheun, "Nanshuduka, kami minta akan kamu, antastaqima, bahwa istiqamahlah kamu, luruslah kamu." Ya. Tiep uroe ka beungoh. Ya. Ijak mata ipeugah bak lidah. "Hai lidah, ya, nyoe kulakée bak kah beuh. Beulurus uroe nyoe." Gaki meunan, ya, dumpeue ipeugah bak lidah meunan. Pakon? Fa innaka, karena sesungguhnya engkau, wahai lidah, inistaqamta, apabila, jika luruslah engkau, niscaya luruslah kami. Meunyoe kah bereh, kamoe-kamoe nyoe bereh. Dan jika bengkoklah engkau, niscaya bengkoklah kami. Meunyoe kah nyan meukurek parek, kamoe pun lagée nyan cit meukurek parek. Ya, bengkok, eh? Meunyoe lidah bengkok, anggota nyang laén pih bengkok. Meunyoe lidah nyan lurus, anggota laén pun lurus. Keuneuk peugah peue? Bahwa sumber, ya, kebaikan dan kejahatan adalah dari lidah. Ka. Kiban? Ha? Nanshudukallah. Nanshudukallah, ai nas'aluka billah. Kamoe lakée akan engkau, eh? Akan Allah. Nyan nanshudukallah. Kamoe lakée akan engkau, akan Allah. Makna jih kamoe lakée akan engkau deungon Allah. Akan bahwa luruslah engkau. Karena sesungguhnya engkau, apabila luruslah engkau, ya, meunyoe lidah nyan lurus, adil jih, istaqamna, ya, niscaya luruslah kami. Meunyoe jika bengkoklah kamu, makna jih peue? Malat an tariqil i'tidal wal huda. Condonglah, peue kheun, milta, ya, milta. Apabila, artinya condonglah engkau jauh daripada jalan lurus dan petunjuk. Niscaya condonglah kami. Ya. I luwa na. Meuseu na nyang keu billah makna jih. Meuseu nanshuduka Allaha, ya, makna jih billah. Bék keumah ôh, ya. Berarti Isa nyan nyang meudoa bak Allah atau Isa nyan nyang peugah bak anggota laén? Oh, anggota laén peugah bak Isa atau anggota laén lakée bak Allah? Anggota laén ilakée, ya, bukon ilakée lidah. Billah. Ya, deungon Allah, deungon nama Allah, lôn lakée bak kah hai lidah, nyoe uroe nyoe kah beulurus. Ya, iya. Karena meunyoe gata lurus, kamoe-kamoe laén nyoe lurus. Meunyoe gata nyang cukok, kamoe laén cukok cit. Ya, asbaha bék teuboh makna meusuboh-suboh lé, ya. Ya. Idza asbaha, apabila, ya, tiba yang seorang dalam waktu pagi, dijeuet. Apabila jadi yang seorang pada waktu pagi, dijeuet. Ka. Jadi, ya, sumber istiqamah dan sumber i'wijaj adalah lidah. Di dalam peugah, ya, bak tambong dah baca, ya. Qala At-Taibi, "Wa hadza la tanaquda bainahu wa baina khabarin, inna fil jasadi mudghatan, iza saluhat, saluhal jasadu kulluh." Al-hadisa. Dan berkatalah At-Taibi, dan bermula ini, itu tidak ada pertentangan di antaranya ini dan antara hadis. Peue hadis, "Inna fil jasadi mudghatan," sesungguhnya di dalam jasad itu ada segumpal daging. "Idza saluhat," apabila baik ianya segumpal daging, niscaya baiklah jasad, seluruhnya jasad. Lam hadis geupeugah, apabila até jroh, jrohlah seluruh anggota. Apabila até nyan brok, broklah seluruh anggota. Mudghah nyan até beutôi jih. Nyoe inoe geupeugah, apabila lidah nyan jroh, jrohlah seluruh anggota. Apabila lidah nyan brok, broklah seluruh anggota. Nyan di antara dua macam nyan na pertentangan dua. Neupeugah lé At-Taibi nyan hana, hana menentang. Pakon hana menentang? "Li'annal lisana tarjamanul qalbi wa khalifatuhu fi zahiril badan." Karena sesungguhnya lidah itu terjemah até, penterjemah até. Nah. Wa khalifatuhu, dan khalifahnya até pada lahé badan. Jadi, lidah, ya. Ya, tarjaman até. Ya. Nyang ipeugah lé lidah nyan atra nyang na lam até tadi. Iterjemah lé lidah. Oke, hana itulah, lôn walaupun buah-buah meunoe, tapi até ku gét nyang kon. Kan? Walaupun kala nyoe haba ku meunoe-meunoe, tapi beuneubu até ku gleh nyang kon. Nah, hana mungkin geupeugah haba kon atra nyang ipeugah lé até. Hai pane nyoe. Ya, ya. Utôh ngon palée. Palée nyan kon kiban nyang peulaku lé utôh. Pane na mungken i utôh meunoe geupeubuet, i palée peubuet meudeh, hana mungken. Ya. Bak anggota-anggota tuboh tanyoe alat bagi até. Buet cit buet até. Alat ipakée anggota tuboh. Ya, ho nyang ipakée lé até, keunan ijak jih. Nah. Oleh nyan khalifah. Ya. Khalifah pada zahir badan. Jadi badannya ibarat pada nanggroe. Ya, khalifah pimpinan jih soe? Lidah. Ya, lidahnya khalifah até. Ya, pengganti até. Fa idza usnida ilaihil amru fahuwa majazun fil hukmi. Maka apabila diisnadkan kepadanya lidah akan urusan, maka bermula dianya isnad itu majaz pada hukum. Ya, jadi nyang keubeh buet, nyang tukang teumeugah nyan adalah até. Ya, oleh nyan até nyan, lidah nyan khalifah daripada até. Bila na sesuatu yang geuisnadkan kepada lidah, nyan adalah majaz. Ya, pada hukum majaz. Ente bunoe tadi. Izastaqima, antastaqima, apabila bahwa luruslah kamu. Ya, nyang geuisnad istiqamah kepada lidah. Nyan ateueh jalan majaz. Pakon? Sabab nyang hakikat mustaqim, ya, nyan adalah até keu lidah. Ya, nyang istiqamah, nyang hakikat jih nyang lurus adalah até. Inoe ka geupeugah, nyang mustaqim nyan lidah. Nyang geuisnad istiqamah pada lidah, nyan adalah majaz. Jadi, hana menentang antara, ya, hadis "Inna fil jasadi mudghah" dengan atra nyang neuriwayat oleh Abu Sa'id Al-Khudri. Wa hadza hadis, dan bermula ini hadis itu meriwayatkan hadis oleh Tirmizi di dalam Az-Zuhdi dan oleh Ibnu Khuzaimah di dalam Sahihnya Ibnu Khuzaimah dan oleh Baihaqi, neucok daripada Abi Sa'id Al-Khudri dengan lafaz, "Idza asbaha ibnu Adama fa innal a'da'a kullaha," ya, "takfurul lisan." Meunyoe atra cok nyang peue kheun atra riwayat oleh Turmuzi, Ibnu Khuzaimah dan Baihaqi, lafai jih, "Idza asbaha ibnu Adam." Apabila, ya, jadilah anak Adam pada waktu pagi, fa innal a'da'a, maka sesungguhnya seluruh anggota, segala anggota, seluruhnya anggota itu dikufuri ia. Anggota akan lidah. Fataqulu, maka ikheun ianya anggota, "Ittaqillaha fina." Takut olehmu akan Allah Ta'ala pada kami. "Fa innama nahnu bika." Maka sesungguhnya hanya bermula kamoe itu dengan sebab gata. "Fa inistaqamta istaqamna," maka jika luruslah gata, niscaya luruslah kamoe. Dan jika bengkoklah gata, bengkoklah kamoe. Ya. Jadi seluruh anggota nyan watée beungoh, seluruh anggota anak Adam, watée ka suboh nyan ijak peue kheun dikufur keu lidah. Takfuru. Ikheun lé lidah, "Ittaqillaha fina," takot olehmu akan Allah Ta'ala pada kami. Ya. Beuyo keu Allah. Ya. Fina, pada sesuatu yang berkaitan ngon kamoe. "Fa innama nahnu bika," maka hanya saja bermula kamoe itu dengan sebab gata. Ya. Bèk gara-gara gata meularat kamoe. Ya. Ka jaga kamoe bacut. Ya, ikheun lé anggota bak lidah. Nyoe kah bèrèh, kamoe bèrèh. Nyoe kah hana bèrèh, kamoe pih hana bèrèh. Ka. Wal makna fihi, dan bermula makna padanya hadis, dan bermula Allah itu yang Maha Mengetahui, itu bahwa sungguh tutoe lidah itu memberi bekas ianya tutoe pada anggota manusia, dengan peue memberi bekas dengan taufik dan kehinaan. Neupeugah lé Al-Ghazali, makna yang terkandung di dalam hadis yang riwayat oleh Abu Sa'id Al-Khudri, bahwa makna jih adalah tutoe lidah memberi bekas pada anggota. Putra yang diucapkan oleh lidah nyan berbekas pada anggota. Bekas jih peue? Dua macam, nyoe kon taufik, khidlan. Ya. Meunyoe kon taufik, ka keuh khidlan, keuhinaan. Ya, meunyoe taufik, neubri keukuatan lé Allah Taala untuk, ya, peubuet taat. Khidlan lawan pada taufik. Keukuatan untuk maksiat. Gara-gara maksiat, hina. Nyang keunyan makna? Makna inistaqamta istaqamna, ya? Ya, nyoe gata nyan lurus, lurus kamoe. Makna jih lidah, ya, tutoe lidah nyan, ya, memberi bekas pada seluruh anggota. Anggota mendapat taufik, anggota melakukan kebaikan. Nyan adalah asar bekasan daripada tutoe lidah. Anggota berbuat maksiat pun bekasan daripada tutoe lidah. Kiban? Beutôi jih? Hai antara laén, keu na teudeungoe ureuëng kheun, "Lom nyoe ka kupeugah kubuet." Ya, keu na ureuëng kheun, "Nyoe ka kupeugah kubuet, kon kupeugah-peugah mantong." Ya. Nyan teumasok geupeubuet gara-gara ka geupeugah. Nyang hana geupeugah, hana geubuet. Ya. Atau arti kalam yang diucapkan lé lidah nyang fudul. Nyan meu-eu keupada peue-peue nyang laén. Gara-gara fudul, le peugah nyang fudul, kreueh até. Tika kreueh até, nyan ka dalam keujahatan. Meunan cit, meunyoe atra nyang ipeugah lé lidah nyan zikir, nyan akan membuat safwah qulub, riqqatul qulub, gleh até, lipéh até. Ya, até ka gleh até nyan akan, ya, melahirkan kebaikan-kebaikan. Na haba nyang batat até. Ya, na haba nyang jeuet keu gleh até. Haba takheun, na ucapan nyang jeuet keu, ya, batat até. Na ucapan nyang jeuet keu gleh até. Zikir, gleh até. Bai peugah haba peue nyang roh yue, nyan tamah kuto até teuh. Yu'akkidu hadzal ma'na ma hukiya an Malik ibn Dinarin. Memperkuat akan ini makna oleh barang yang dihikayahkan akan barang daripada Malik bin Dinar. Ya. Nyan makna riwayat Abu Sa'id nyang neumaknai oleh Al-Ghazali, nyan diperkuat oleh hikayah daripada Malik bin Dinar. Ya. Putra nyang hikayah pada Malik bin Dinar, annahu qal, sesungguhnya Malik itu berkata, ya, "Idza ra'aita qasawatan fi qalbika, wa wahnan fi badanika, wa hirmanan fi rizqika, fa'lam annaka qad takallamta fi ma la ya'nika." Apabila engkau lihat akan keras di dalam hatimu, wa wahnan, dan, ya, wahan berat, biasa enteng, ya? Dan lemah, ya, pada badanmu, dan sempit atau terhalang pada rezekimu, maka ketahui olehmu akan bahwa sungguh kamu itu, sungguh kamu berbicara pada barang yang tidak penting ianya barang akan kamu. Nyan bah lé Malik bin Dinar. Meunyoe takalon até teukreueh, badan laéh. Ya. Óh lheueh nyan raseuki seumpét. Nyan beutayakin. Ya. Nyan gara-gara na haba nyang hana peunteng. Ya, kreueh até, leumoh badan. Ya. Nyan leumoh nyan neuhon ék kuha. Ya, bukan droeneuh mana kalau ada ureueng cukup teuga-teuga nyang beubinoe cak. Lhèe meter geuhom geude. Ya. Hana geuleumah badan geuh, teukalon geuh nyan ureueng cukup jai geupeugah haba. Nyoe leumoh bak keubaikan. Ya. Ya, leumoh hai peubuet taat, hai peubuet ibadat. Geuhon badan. Oleh rezeki terhalang, sempit. Ya. Nyan penyebab jih adalah kalam yang tidak berfaedah. Kiban? Dinar. Malik bin Dinar. Malik bin Dinar. Na ureueng. Ha? Ai bahasa Arab, ah. Malik bin Dinar. Malik aneuk agam péng. Jih that péng nyan. Hah? Jih that péng nyang kaya that. Seolah-olah geuhnyan péng. Aneuk agam péng. Abu Yusuf Al-Basri radhiyallahu anhu. Kinah geuh nyan Abu Yusuf, peue kheun Abu Yahya Al-Basri. Nan droe geuh soe? Nyak Mak Malik kan? Malik bin Dinar. Huwa Abu Yahya. Abu Yahya nyan berarti, peue kheun kunyah. Ci kalon, nyan na yah geuh Dinar. Kota ata peue kheun geulakab. Nyang udeb lam istana soe, Malik bin Dinar peue Ibrahim bin Adham? Nyang dasar ureueng mewah. Ha? Ibrahim bin Adham. Na iteubiet Malik bin Dinar? Malik bin Dinar dan Malik Dinar beda-beda. Malik Dinar nyan sahabat Nabi nyang na neukalon mukjizat Nabi. Nyang Malik bin Dinar nyan nyang gobnyan kon tiga ngon Nabi. Nyoe Malik bin Dinar. Engkau Dinar nyan peunan yah. Nyan lahé Dinar nyan nan yah. Hana maksud péng lé. Dinar kan péng meuh. Ha? Malik bin Dinar nan droe Farid bin Abtar. Nan droe Farid. Farid? Bin Abtar. Abtar nyan. Bin? Anak buah bin? Fi rizqika. Fa'lam annaka qad takallamta fima la ya'nika min fudulil kalam. Daripada fudul kalam, kalam-kalam yang fudul. Nyang dikheun fudul ka, beutingat laju atra nyang hana faedah keu akhirat. Nah? Ya, makanan fudul, kalam fudul, pakaian fudul, paiduek fudul nyang meunan tu. Ya, atra nyang leubeh, atra nyang leubeh, putra leubeh, leubeh daripada kadar yang bermanfaat. Nah, kadar daripada hajat. Wa'lam anna fudulal kalam la yanhasiru bidabtin. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh fudul kalam itu tidak terhasar ia dengan dabit. Tidak terbatas ia dengan batasan. Ya, kalam peue kheun fudul kalam, kalam nyang fudul nyan hana terhasar jih, jai that. Bal peue nyan? Al-muhim. Bal al-muhimmu mahsurun fi kitabillahi ta'ala. Qala Allah azza wa jalla, "La khaira fi kasirin min najwahum illa min amrin bi sadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas." Dan ketahui olehmu bahwa sungguh fudul kalam itu tidak terhasar, tidak terbatas ianya fudul kalam dengan satu batasan. Ya, hana batas. Tetapi al-muhimmu mahsurun, tetapi bermula yang penting itu dihasarkan di dalam kitab Allah Taala. Jadi yang fudul nyan hana terhasar. Yang na terhasar dalam Al-Quran yaitu atra-atra yang penting, kalam yang penting. Berfirman Allah Azza wa Jalla, "La khaira," tidak ada kebaikan pada banyak daripada kalam mereka itu. Najwa na makna meusah. Kecuali nyang na keubaikan daripada perintah dengan sedekah atau dengan ma'ruf atau memperbaiki di antara manusia. Nyang keunyan lhée sagai nyang penting. Kalam nyang penting terbatas dalam Al-Quran, terhasar. Nyang teuh nyang penting nyan, amar bis sadaqah, amar bil ma'ruf, lheueh nyan islah bainan nas. Ya, kalam yang memerintahkan dengan bersedekah, kalam yang memerintahkan dengan yang ma'ruf atau yang berbicara dengan yang ma'ruf, dan atau kalam yang menjadi perbaikan di antara manusia yang bertikai. Islah, memperbaiki atau mendamaikan di antara manusia yang bertikai. Nyang keunyan sagai lhée macam nyang na faedah. Di luwa daripada lhée nyan, nyan berarti fudul mandum. Meunyoe taneuk bileueng, han sép engka. Ya, jeuet that. Geudum tapeugah haba, nyan hôi tamong. Peurintah seudeukah, kon. Itamong lam peurintah deungon ma'ruf, itamong. Ka keu göt. Peurintah ngon seudeukah kon, ma'ruf kon, peudamé ureuëng kon, berarti fudul mandum. Ci kalon najwa peue makna? Hati kira sang kalam. Tidak ada kebaikan, hana jinéh kebaikan pada banyak daripada kalam mereka itu. Atau daripada bisik-bisik mereka itu. Na meurumpok lam nurok? Hah? Ha, pembicaraan, eh? Jadi, kalam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman amsakal fadla min lisanih." Alangkah bahagia bagi siman yang menahan ia nyaman akan lebih daripada kalamnya. Siman. "Wa anfaqal fadla min malih," dan membelanjakan ia nyaman dan diinfak ia nyaman akan lebih daripada hartanya. Ureuëng nyang bahagia, bak Nabi, ureuëng nyang imsak fudul, geutheun atra nyang fudul daripada lidah, kemudian geuinfak atra nyang leubeh daripada harta. Fudul harta, geuinfak. Fudul kalam, geutheun. Ladôm ureuëng balek, geuimsak fudul harta, geuinfak fudul kalam. Nyan ceulaka ureuëng. Fudul harta, harta nyang leubeh geutheun, imsak. Nyoe imsak kan maknanya, kon meunoe imsak kan, tidak mau melepas. Takai tamong lam paliek geuh nyan nyang han glah lé. Nyang hana peue tareupah lé nyan. Kriet, ya, kan? Maknanya haba nyang fudul, geuinfak aju nyan. Ya. Haba nyang fudul nyan na haba-haba hana peureulée geuinfak rata sagoe. Uroe malam na piôh-piôh. Ya. Nyan ceulaka. Jadi nyang jeuet kriet nyang keu bak fudul kalam. Dinar keu nan ayah. Kon. Nah, ayah gobnyan muda. Jadi Dinar nyan gara-gara na saboh cerita, Pak Malik. Na cerita? Na hi cerita nyan. Nyang nan droe geuh soe teuh? Malik, ya. Malik. Na ayah keuh? Na geusebutkan ayah. Cuma geusebutkan identitas ayah budak. Pu? Budak. Budak. Ha. Budak. Berarti Dinar nyang keu ayah keuh? Toh tanyong meunoe. Ha, berarti péng mana jih kan? Nyan, fanzur wa ta'ammal, maka pike ulemu, kalon ulemu dan pike ulemu, kaifa qallaban nasul amra fi dzalik. Ya, hawa. Bagaimana ibalik oleh manusia ka urusan pada demikian. Ci pike dia. Ya. Nyang neupeugah lé Nabi, nyang bahagia ureuëng nyang kriet kalam nyang fudul, nyang geuinfak harta nyang fudul. Kalon teuk ureuëng lawét nyoe kiban balek. Fa amsaku fadlal mal wa atlaqu fadlal lisan. Maka imsak oleh mereka itu akan kelebihan harta dan dilepaskan oleh mereka itu akan kelebihan lidah. Ya. Jadi nyang hak droe, ya, fadlal lisan nyan diimsak. Nyang diitlak pun fadlal mal. Ya, balek keu Nabi peugah. Itheun harta, ipeulheueh haba nyang hana berfaedah. Wa qala Ibnu Mas'ud, "Anzartukum fudulal kalam bihasabi ahadikum minal kalam ma balagha hajatahu." Ulôn peutakot akan kamu akan fudul kalam, dengan sekira-kira salah satu kamu daripada kalam akan barang yang sampai ianya barang akan hajatnya salah satu. Anzartukum, ulôn peutakot. Ulôn bi haba takot akan kamu akan fudul kalam. Dengan sekira-kira salah satu kamu daripada kalam akan barang yang sampainya barang akan hajatnya salah satu kamu. Ma balagha keupeue? Dengan sekira-kira salah satu kamu. Peue? Nyan hisab jih na alif ikeue ba, ikeue sin. Nyan hisab. Ulôn peutakot akan kamu akan fudul kalam. Ngon peue ulôn peutakot? Ngon peue fudul kalam? Dengan sekira-kira salah satu kamu. Meumadah tu nam. Ulôn peutakot akan kamu akan fudul kalam. Dengan meumada salah satu kamu daripada kalam akan barang yang telah sampai ianya barang akan hajatnya salah satu. Na meurumpok hadis nyan? Oh, kon hadis nyan. Hah? Keu peue makna mumadah? Ma balagha. Akan barang nyang sampai nyang barang, bèk puwoe bak salah satu nyang penting. Nyang balagha, akan barang nyang sampai ianya barang akan hajatnya salah satu. Ya. Jadi makna jih, "Anzartukum," ulôn bi khabar takot akan kamu akan fudul kalam. Ya, makna jih bak fudul kalam nyan, ya, beuneuteupeue lé droen bahwa nyan inan na, ya, na janji azab. Ya. Ngon peue lôn peutakot? Deungon meumada salah satu kamu daripada kalam akan peue meumada, akan barang nyang dipeusampai nyang barang akan hajatnya salah satu. Peugah haba mantong, peumada kalam, nya, gata nyoe tapeumada kalam deungon sesuatu yang bisa menyampaikan kepada hajat anda. Ya, bèk leubeh peugah haba daripada kadar hajat. Nyang meunan. Na terjemah na, na? Bak nyang na baréh, ya? Hah? Jadi, neupeugah peue beuyo gata terhadap fudul kalam. Ya. Karena bak fudul kalam nyan na ancaman. Kiban cara beuyo geutanyoe bak fudul kalam nyan? Deungon cara tapeumada kalam kadar yang bisa menyampaikan hajat anda. Di ateueh daripada kadar yang menyampaikan kepada hajat, nyan beuyo gata. Bèk peugah. Nah. Deungon meunyoe kalam ma balagha hajatahu, nyan teumasok ma yakni. Ma yakni kah? Meunyoe atra nyang hana hajat, nyan itamong dalam ma la yakni. Ma la yakni kah? Nyang meunan surah that. Nyang hasbi bak makna meumada. Nyang teuboh makna deungon teukira-kira. Hana lahé surah. Kira-kira, surah menurut ulôn, dia. Jadi, mujah dan jai pun dia apa? Fudul kalam deungon teukira-kira salah satu kamu. Makna jih menurut ureueng. Minal kalam ho tam tak lah. Nanti jeuet keu surah jih berarti fudul kalam nyan menurut ureueng. Minal kalam. Gimana? Ha, pane sekira-kira daripada kalam. Ma? Deungon peue kira-kira? Ma nyang sampai ianya ma. Putra kalam ma. Nyang sampai nyang ma akan hajat. Meunyoe inoe geuterjemah, saya memperingatkan anda untuk menjadi boros dalam berbicara, sesuai dengan apa yang salah satu daripada anda mencapai kebutuhannya. Lôn peuingat bak gata, lôn peutakot gata akan fudul kalam. Deungon seukira-kira salah satu kamu daripada kalam akan ma. Deungon seukira-kira salah satu kamu daripada kalam. Teuh kalam ma nyang sampai ianya ma akan hajatnya salah satu. Jeuet cit. Nyang taboh makna mada. Jeuet ta-i'rab ma nyan keu maf'ul. Deungon meumada salah satu kamu, pane meumada daripada kalam akan peue meumada akan barang nyang sampai nyang barang akan hajatnya. Nyang terjemah inoe, saya memperingatkan anda untuk menjadi boros dalam berbicara. Ya. Sesuai dengan apa yang salah satu daripada anda mencapai kebutuhannya. Jadi peugah haba mantong, ya, ukuran yang bisa dipeusampoe geutanyoe kepada hajat. Selain daripada ukurannya, ya, bék. Ya, bék tapeugah, karena nyan ka itamong lam fudul. Cit kata? Nyan hadis. Ya. Jeulaih meunan. Andirukum fudulal kalam. Ulôn peutakot akan kamu akan fudul kalam. Bihasabi ahadikum, dengan sekira-kira salah satu kamu. Ya, akan ma. Dan sekira salah satu kamu akan ma yang sampai yang ma akan hajat. Jadi, aku memperingatkan kalian atas banyak berbicara, hendaknya kalian itu mencukupkan berbicara sesuai keperluannya saja. Surah ka timang berarti. Ya. Nyoe surah ka nyoe berarti meunan. Ya. Jadi peugah haba mantong. Ya, beu nyang peureulée. Nyang bék taseurah meunoe. Fudul kalam meunurot ureuëng, eh? Nyang bék. Ya, nyang bék. Ukuran nyang trok hajat, nyang menyampaikan kepada hajat, nyan nyang kon fudul. Leubeh daripada nyan, nyan fudul. Ya, nyan bak fudul nyan, beutateupeue na ancaman. Ya. Ya. Dan berkatalah Ibrahim bin Yazid At-Taimi. Ibrahim bin Yazid At-Taimi, "Al-mu'min idza arada an yatakallama nadhara. Fa in kana kalamuhu lahu takallama, wa in kana alaihi amsaka anhu. Wal fajiru innama kalamuhu, ya, ruslan, ruslan." Ya, ruslan. Ya, ai katsiran. Ya. Yatba'u ba'duhu ba'dan. Ya. Neukheun lé Ibrahim bin Yazid At-Taimi, bermula ureuëng mukmin itu apabila neuiradah ianya ureuëng mukmin akan bahwa berbicara ianya ureuëng mukmin, niscaya nadhara, niscaya berpikir ia. Maka jika adalah kalamnya ureuëng mukmin itu bermanfaat baginya mukmin, takallama, niscaya berbicara ia. Dan jika ada ianya kalam itu sabit meularat di ateuehnya mukmin, niscaya menahan ia daripadanya kalam. Ya, ciri-ciri ureuëng mukmin teuh keuneuk peugah haba nyan geuseumiké lé, geunadar kepada akibat jih. Meunyoe kira-kira haba nyan manfaat, nyan berarti geulanjutkan. Meunyoe kira-kira hana manfaat, geuhentikan. Hana ada apa-apa geutheun. Dan bermula ureuëng fasek, dan bermula ureuëng fasek itu hanya saja adalah kalamnya ureuëng fasek itu ruslan-ruslan. Ya. Meunyoe ureuëng fasek, nyan haba geuh nyan pu ruslan-ruslan. Ya. Peue makna ruslan-ruslan nyan? Katsiran yatba'u ba'duhu ba'dan. Le, ikot oleh sebahagiannya akan sebahagian. Meutaloe-taloe. Ya, hana leun-leun. Ya, kan? Ya. Hana habéh-habéh, hana leun-leun peugah haba. Ya. Puih ju bak teupeu maté. Nyan ureuëng fasek. Ya. Meunyoe ureuëng mukmin ka, teuh keuneuk peugah nyan bukée lé. Na manfaat keu lôn nyoe, teuh lôn peugah, manfaat, lôn peugah. Hana manfaat, amsaka. Nyoe ureuëng fasek. Hana leun-leun nyoe. Meutaloe-taloe ha habéh-habéh. Ya. Nyoe teunak toh iek pih tapreh pajam geuiem siat. Kan? Meuhan iek-iek hana teumpat tu. Ya. Ulôn teuduek dua teuh hana soe deungoe laén. Ya. Hana teumpat beudôh bideh. Ya, geupeugah aju-aju, ya. Ya. Nyan, nyan ruslan-ruslan meuripuk. Cit lé. Kadang ka ruslan, rasalan-rasalan kadang. Meusambung-sambung. Ya. Meuikot-ikot. Meuturot-turot. Ya. Wa qala Al-Hasanul Basri, dan berkatalah Al-Hasan Al-Basri, "Man katsara kalamuhu katsura kidzbuhu." Bermula timan nyang le lah kalamnya timan, itu le lah sulitnya timan. Nyoe le haba, nyan le sulet. Nyan ka biasa geukheun, ka biasa geukheun lé ureuëng Aceh kan? Ya, nyoe le haba, ya, le sulet. Haba cukôp jai, pane na beutôi mandum teuma. Eh? Wajéb tapeureutoe. Eh? Beutôi mandum, tak hék, tak minta. Atau tapeugah jih nyang beutôi mandum nyan. Bèk tapet, bèk tableut-bleut. Tapet tiga. Tableut tu. Ka lé ureuëng. Keu le, le sulet lam peureutoe. Nampak jai that bah. Karang, payah takarang bah. Man katsura kalamuhu katsura kidzbuhu. Wa man katsura maluhu katsurat dzunubuhu. Dan bermula timan nyang banyaklah hartanya timan, itu banyaklah dosanya timan. Nyang ka lheueh. Ya, ureuëng nyang le harta, le dosa. Nyan harôh. Nyoe le haba le tuléh nyan di kata eu tu. Ladôm ureueng wakrek ba, man wakrek tuléh. Ya. Nyoe le harta, le dosa. Ya. Hai teuntèe saja, bak ureueng nyang cara geucari harta deungon cara nyang salah. Oleh nyan geuinfak harta pun bak nyang salah. Bak nyang beutôi geuinfak. Cara iktisab dan cara infak, ya. Iktisab, ya, imsak, infak. Nyan bak harta, ya. Bak cara geumita, dan dum ureueng teuh lheueh geumita nyang ka geuimsak, geukriet. Ha, nyan ladôm geuinfak, kon bak atra nyang bermanfaat. Meunan kan? Meuseu ureueng geumita beutôi, geuinfak beutôi, horot mandum usaha geuh. Geuinfak atra nyang wajéb, geuinfak keupada nyang beurhak, nyang beurfaedah, geuinfak. Cara geuiktisab, cara geuusaha deungon cara nyang halal. Hana teujadi keuzaliman. Ka hana teutasawur desya inan. Wa man sa'a khuluquhu, ya, uziba nafsuhu, dan beureulah siman nyang buruklah akhlaknya siman, khuluquhu. Nyan lom nyan. Fu khalqahu, fu khuluquhu. Meunyoe khuluquhu beureulah siman nyang buruklah akhlaknya siman, niscaya diazabkan akan dirinya siman. Kan? Na lom. Ya, hanya surah kan, tu dak putra nyang cocok. Ya? Meuseu takheun khalqahu, khalquhu, beureulah siman nyang buruklah keujadiannya siman, mamehlah dirinya siman. Nyang pih tem. Antaba keunan makna mameh. Cit teuh juga peugah. Peue khuluquhu, ya, peue khalqahu. Surah dua macam na. Ureueng nyang brôk akhlak, nyan geuadeueb uroe akhirat. Ha. Atau man sa'a khuluquhu, adzaba nafsahu, biet ti. Ya. Beureulah siman nyang brôklah akhlaknya siman, itu diadeueb nyaman akan dirinya siman. Ha. Hah? Nyan peue kamu? Kan nyan ungkapan nyan na. Meunyoe takheun khuluquhu dan beureulah siman nyang brôklah akhlaknya siman, niscaya mamehlah jiwanya siman. Surah na. Ureueng brôk hi akai gét. Ureueng nyang gét-gét hi, ladôm akai meutakèh. Nyan teusurah jih. Ya. Tapi meunyoe nafsu biasa ngon taknéh. Nafsu biasa geutaknéh kan? Atau nafsu makna khuluq. Na meurumpok? Peue nyang cocok, adzaba. Man sa'a khuluquhu adzaba nafsahu. Beureulah siman nyang brôklah akhlaknya siman, itu diadeuebnya siman akan dirinya siman. Hah? Ha. Nyang keu, teuka takot palée berarti ka beutôi. Bak ya gejeh na cit, makon keu gayong tuléh kan. Kheun, udah peugah aneuk miet dum. Kena ya ujong jih fi wajhin qabih. Nah, kata ureueng, kejadian geuh nyan hana gét, bentuk hana gét, tapi akai gét, gét, nyan biasa meunan jih. Luar biasa ureueng brok, hi geubrok akai pi brok nyan luar biasa. Nyang biasa kan. Ya. Nyoe kalau. Wa qala Amrun ibnu Dinar. Punya adoe maleh. Dan berkatalah Amar bin Dinar, "Takallama rajulun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa aksara." Berbicaralah seorang laki-laki di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam fa aksara, maka memperbanyak ia. Sidroe ureueng geupeugah ba i sampéng Nabi. Dudoe ka hana piôh-piôh, ka le geupeugah ba. Ya. Faqala lahu, maka berkata. Ya. Maka berkata, faqala lahu, "Kam?" Duna lisanika min hijabin. Qala, faqala, "Syafataya wa asnani." Qala, "Afama kana laka fi dzalika ma yaridu ma yaridu kalamuka?" Berbicara seorang laki-laki di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa aksara, maka memperbanyak ia. Maka berkata, ya Nabi, punya laki-laki, "Kam?" Bermula berapa banyak di bawah lidahmu daripada hijab? Faqala, maka berkata yang laki-laki, "Syafataya wasnani, dua bibirku dan segala gigi-gigiku." "Afama kana laka fi dzalika ma yaruddu kalamaka?" Berkata Nabi, "Adakah maka tidak adalah bagi kamu pada demikian itu barang yang menolak ianya barang akan kalam engkau?" Ma yaruddu. Jadi, watée ka lheueh peugah haba nyan, neukheun lé Nabi, "Dubna na le hijab, iyup lidah gata. Di bawah lidah gata. Bibi dua, tamah igoe-igoe tu." Nyang jeuet di ureueng agam nyan, bibi dua. Ya, laén igoe. Entah lé Nabi, hana teuma lam kawan nyan sesuatu yang bisa menolak kalam engkau. Ya. Di antara nyang peue kheun hijab-hijab nyan, hana nyang tukang halang, nyang tukang tulak pembicaraan engkau. Hai sampai hana piôh-piôh haba fa aksara. Ha? Na riwayat lain lom. Wa fi riwayatin annahu qala dzalika fi rajulin asna alaihi fastahtara. Ha. Ai balagha wa atala fil kalam. Summa qala ma utiya rajulun syarran min fadlin fi lisanih. Pada sebuah riwayat, bahwa sungguhnya Nabi itu berkata, Nabi akan demikian pada seorang laki-laki, asna alaihi, nyang neupujoe, ya, ianya Nabi di ateuehnya laki-laki. Fastahtara, maka dimubalaghah ianya laki-laki dan neupanyang-panyang ianya laki-laki pada kalam, pada berbicara, pada pembicaraan. Asna. Kemudian neukheun ya Nabi, tidak didatangkan akan seorang laki-laki akan kejahatan, akan yang lebih jahat daripada lebih pada lidahnya. Ka. Muphom, ah? Di kala peugah ban tanyong lé Nabi, "Dumna na hijab?" Ha, yub lidah gata. Geujaweueb, "Dua krek bibi." Ha, nyan dan igoe-igoe tu. Tapi Nabi hana man lam kawan nyan, ha, nyang tukang theun kalam gata. Supaya bék le that tapeugah haba. Ha. Kemudian neukheun lé Nabi, ha, tidak didatangkan akan seseorang laki-laki akan yang lebih jahat daripada fudul pada lidahnya. Hana keujahatan nyang leubeh brok bak sidroe-droe ureuëng seulaén daripada fudul pada lidah. Nyang na beda riwayat, bah. Ya. Nyoe bak saboh riwayat peue kheun neukheun nyan lé Nabi pada ureuëng agam nyang neupujoe, nyang ipujoe nyan ureuëng agam ateueh nyan Nabi, ya. Ya. Pada satu riwayat bahwa sungguhnya Nabi itu berkata, ya Nabi akan demikian. Demikian ata likot meunoe. Afama kana laka fi dzalika, eh? Ya. Pat neukheun pada seorang laki-laki asna yang memuji yang laki-laki di ateueh nyan Nabi. Ya, meunan. Fastahtara, makna istahtara, balagha wa atala fil kalam. Ya. Lheueh pujoe Nabi, cukup jai peugah ba. Ya, panyang-panyang jua peugah, peugah jua-jua. Ya, neukheun treuk. Afama kana laka fi dzalika ma yaruddu kalamaka? Tidak ada pada kamu itu sesuatu yang bisa menahan akan pembicaraanmu. Hana pat tatheun bék jai that haba. Ya, mantap. Lheueh nyan neukheun lé Nabi. Ya. Tidak didatangkan akan seorang laki-laki akan yang lebih jahat daripada fudul pada lidahnya. Artinya, fudul pada lidah nyan adalah sesuatu yang paling jahat yang dilakukan oleh, ya, sidroe-droe ureuëng. Nyambung. Itu bermakna tidak diberikan, jadi tidak diberikan akan seorang laki-laki akan yang lebih jahat daripada fudul pada lidahnya. Kaji ini. Kabeh. Gimana? Wa qala Umar bin Abdul Aziz, "Innahu la yamna'uni min katsirin minal kalam khauful mubahah." Dan berkata oleh Umar bin Abdul Aziz, "Sesungguhnya hal wa sya'an sungguh menegah akan daku daripada banyak daripada berbicara oleh ketakutan berbangga-bangga, menghebat-hebat." Mubahah, bangga-bangga. Menghebat-hebat haba. Jigalan putra. Na ureuëng geutanyong bak Umar bin Abdul Aziz, "Pajan lôn peugah haba?" Geujaweueb, "Watée galak taiem." Pajan lôn iem watée galak tapeugah haba. Bangga-bangga. Nampak lé nan, inoe ka. Pembanggaan diri. Jadi, peugah lé Umar bin Abdul Aziz, Nyang tukang teugah lôn daripada le haba, yo keupada meubangga-bangga. Gara-gara yo geuh keu meubangga-banggakan diri, ya, maka hana le haba Umar bin Abdul Aziz. Wa qala ba'dul hukama, dan berkatalah sebagian hukama, "Idza kana rajulu fi majlisin fa'jabahul hadisu falyaskut, wa idza kana sakitan fa'jabahus sukutu falyatakallam." Berkatalah sebagian hukama, apabila adalah seseorang laki-laki, apabila adalah seseorang itu sabit di dalam saboh majlis, nyan teuka rajul nyan hana meucéh ureueng agam, ureueng inong roh, kuntha-kuntha roh, ngaji seseorang, eh? Ya, itu mungkin nyang keu ureueng agam dum-dum hana geutanyoe ureueng inong. Padahai teuka haba ureueng inong. Apabila adalah seseorang itu sabit di dalam satu majlis, maka dipeuhireuen akannya seseorang oleh pembicaraan. Falyaskut, maka hendak diam ia. Dan jika ada yang seseorang itu yang diam, maka dipeuhireuen akan dianya seseorang oleh diam. Falyatakallam, maka hendak berbicara ia. Ya. Tanyoe berada lam saboh majlis. Até trok lam majlis nyan, ujub geutanyoe oleh pembicaraan. Nah, pembicaraan dipeuujub geutanyoe. Nyan iem. Oleh nyan meunyoe geutanyoe teungoh taiem, ipeuujub teuh oleh iem. Nyan yue peugah haba. Ha. Nampak? Ha, teuma lagèe tabunoe, lagèe ureueng tanyong bak Umar bin Abdul Aziz. Pajan lôn peugah haba? Watèe galak that taiem. Idza sytaha. Ha. Apabila galak gata keu iem, nyan peugah haba. Pajan lôn iem? Watèe galak gata keu peugah haba. Galak keu peugah haba, nafsu, lawan nafsu, iem. Galak iem, nafsu, lawan nafsu, peugah haba. Nyang peugah nyan pih kon barang keupeue. Nyang bermanfaat dit. Nyoe keu nyan dit. Hireuen di geutanyoe nyoe na haba nyoe saboh nyoe, akhé that nyoe meunyoe kupeugah that nyoe. Awak laén han teuh deungoe lom. Nyan iem bèk peugah. Ya, sebab teujadi ujub tu. Tidak peugah haba. Nyang meunan dit. Nyang awak nyoe hai pike keudroe. Ya, tak seungab-seungab droe. Hai kira gob ureueng hana galak peugah haba, laén peue, peue agak geutoh dulu. Ya, watèe peugah haba. Wa qala Yazid bin Habib bin Abi Habib, "Min fitnatil alam, min fitnatil alim." Alif wa lam tu tak gila. "Min fitnatil alim, min fitnatil alam ay yakunal kalamu ahabba ilaihi minal istima', wa in wajada may yakfihi. Fa inna fil istima'i salamatun wa ziyadatun fil ilmi. Wal mustami' syarikul mutakallim fil kalam, illa man asamallahu." Sebahagian daripada fitnah ureueng berilmu, min fitnatil alim, itu bahwa adalah kalam itu lebih cinta, ahabba, lebih cinta kepadanya ureueng alim daripada mendengar. Termasuk fitnah ureueng berilmu, galak geupeugah haba ngon geudeungoe. Galak geupeugah haba ngon geudeungoe tagoe. Ya. Wa in wajada may yakfihi, sekalipun memperdapat ia ureueng alim akan siman yang memadai ianya ureueng, ianya man akan ia ureueng alim. Ya. Na ureueng laén, ya. Na ureueng laén teuh gobnyan ahli ilmu, ureueng berilmu. Meuseu hana geupeugah gobnyan, na ureueng laén tukang peugah. Tapi gobnyan teutap galak geuseumeugah cit. Ya, bèk ipeugah lé ureueng laén, beu gobnyan peugah cit, beu geudeungoe tagoe. Ya, nyan berarti fitnah. Termasuk lam fitnah. Pakon? Karena bahwa sungguhnya pada mendengar itu selamat dan tambahan pada ilmu. Meunyoe geutanyoe ta istima, Ya, tapeurhatikan atra nyang gob peugah, nyan droe teuh seulamat. Óh lheueh nyan tamah bak ileumèe. Meunyoe watèe tapeugah keu droe teuh, ileumèe that mantong tanyoe. Atra nyang ka tateupeue tapeugah. Óh lheueh nyan watèe tapeugah nyan hana teuh seulamat. Meunyoe tadeungoe atra gob, droe teuh seulamat, kareuna hana taseumeugah. Óh lheueh nyan atra nyang jipeugah lé gob nyan tamah ileumèe. Wal mustami' syarikul mutakallim fil kalam. Dan bermula orang yang dengar itu kongsi ureueng yang berbicara pada kalam. Kecuali siman yang dipelihara oleh Allah Taala. Meunyoe peue lam dayah ni kalam itu beuet istimewa, itu beuet. Keuan? Meunyoe taseumeubeuet nyan, ka itamong dalam salah satu jih bunoe makruf. Amrun bi sadaqah, au bi ma'rufin, au islahin bainan nas. Meunyoe kalam nyan taboh makna deungon taklim, nyan berarti ka itamong dalam makruf. Ya. Maknanya ureueng nyang geutaklim nyan bèk geuistima', ya. Ya. Meuteumbuet that. Ilôn kuat deungoe-deungoe mantong. Ya, sabab tanyoe tadeungoe-deungoe nyan seulamat dan tamah ileumèe. Nyan bèk trok keunan. Ya, kan? Ya. Nyan tikheun peumpui lé kalam nyan kalam biasa. Dan bermula orang yang mendengar itu kongsi orang yang berbicara pada kalam. Ureueng deungoe nyan kongsi deungon ureueng nyang peugah haba. Meunyoe nyang jipeugah nyan gèt, nyan ureueng deungoe pun meurumpok pahala. Meunyoe nyang jipeugah nyan mupat, ureueng deungoe pun sadub-sadub dosa. Ya. 100 sapo. Nyan dikheun kongsi nyan kon 100 bagi dua. 100 sapo. Eh? Ya, untuk padub geubi pahala keu ureueng nyang peugah atra beutôi, 100. Ureueng nyang deungoe, 100 cit. Ureueng mupat padub geubi dosa, 100. Ureueng deungoe, 100 cit. Bikin tu. Mangat tamupat beuramé, tu ka geuek bacut-bacut teupô. Keu, naluk-naluk. Ha? Ya. Nyan 100 tukang deungoe, tinggai sa sapo lagèe dosa meunyoe geuek meunan. Nyan kon teutap 100 syarik. Kecuali nyang keu ureueng nyang neupeuseulamat lé Allah. Wa fil kalam tarafuqun wa tazayyunun wa ziyadatun wa nuqsanun. Dan sabit di dalam kalam itu tarafuq, tuntut kasih sayang, wa tazayyun, dan meuhias-hias, wa ziyadatun, dan tambahan, wa nuqsanun, dan kureueng. Nya, tapeugah haba jih teutap na atra nyan jih. Tarafuq. Nya. Tuntut kasih sayang, peugah haba nyang beuleumeh-leumeh. Ya? Ya, mangat kasih sayang lé gob, nyan tazayyun, tapeulagak haba geutanyoe. Óh lheueh nyan nyang patôt tatamah, tatamah bacut. Ya, nyang paih takureueng, takureueng. Ya, nyoe meunyoe tapeugah geuna droe nyang han paih, ka keuh takureueng. Óh lheueh ladôm nyoe tapeugah geuna droe pih han paih, ka payah tatamah. Wa qala Ibnu Imran, "Ahaqqu ma tahharar rajulu lisanah." Bermula sihak-hak barang yang dipeusuci oleh manusia, lisanuh, itu lidahnya. Yang paling hak tatathir, tapeusuci adalah lidah. Karena lidahnya selalu dalam keadaan kotor. Wa rawa Abu Darda, "Imra'atun salitatul lisan." Wa ra'a Abu Darda, kan wa rawa. Wa ra'a Abu Darda'i imra'atan salitatal lisan. Faqala, "Lau kanat hadhihi khurasa kana khairan laha." Dan melihat oleh Abu Darda akan seorang perempuan yang dikuasakan lidah. Ya, ureueng inong nyang kan dikuasai geuh nyan lé lidah geuh. Nah, saliatah. Keu teuga baba. Maka neukheun lé Abu Darda, "Lau kanat hadhihi qurasa, kana khairan laha." Jikalau adalah ini perempuan itu bisu, niscaya sungguh ada ianya bisu nyan, itu lebih baik baginya perempuan. Andai jih bisu ureueng inong nyoe leubeh gét. Sabab teuga that baba, salitatul lisan. Ya. Ikuasai geuh nyan lé lidah. Tetapi itu megah. Jadi ureueng-ureueng teuga peuraba nyan meunyoe stroke geuh. Ya. Wa qala Ibrahim An-Nakha'i, "Yahlikun nasu khallatani." Ya. Khaslatani pu khallatani? Khaslatan, ha? Lagi ban? Khallatani. Binasalah, yuhlikun nasa khallatani. Dipeubinasa akan manusia oleh dua perkara. Bermakna dua perkara je, pu bareh-bareh je. Ha? Toh dua perkara, fudulul mal wa fudulul kalam. Fudul harta dan fudul kalam. Nyan yang menyebabkan manusia binasa. Nah, yang khaslatani. Hana. Hanya khallah. Khallah kan macut tu. Khalati. Ha? Khali apa tu? Ha? Khusus. Dipeubinasa akan manusia oleh dua yang khusus. Ha. Kurang cocok. Laén lom hana. Fahadhihi mazmadatu fudulil kalam wa kasratihi. Maka bermula ini itu celaan fudul kalam dan celaan banyaknya kalam. Ya, nyan atra nyang geupeugah likot, nyan bandum-bandum adalah, ya, geucela terhadap kalam yang tidak berfaedah dan geucela terhadap banyaknya kalam. Wallahul muwaffiq, dan bermula Allah itu yang memberi taufik. Wallahu a'lam bishawab. Peue na pertanyaan? Guna nyang penting-penting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Abi. Abi, kiban huköm tameuwudhu dalam WC? Karena na sebahagian tadeungoe makruh dan sebahagian tadeungoe hana makruh. Meuwudhu lam WC. Meuwudhu lam WC, ateueh WC nyang makruh. Meuwudhu lam kama WC hana makruh. Kama manang na WC dalam. Tameuwudhu ateueh aleue. Hana masalah. Tameuwudhu ateueh kloset tu. Ha, tabaca doa inah, ha, ya kan? Hai keu WC kan kloset nyan. Kloset dan hai pai duek kloset bacut. Nah, nyan WC. Teumpat nyang inoe kloset, inoe kulah, inoe teumpat manoe, teumpat teumeurah. Nyoe bak teumpat manoe-manoe nyoe nyan. Hana masalah. Nyoe tabaca doa, pat phon takheun, até takeuneuk tamong. Heh? Até takeuneuk tamong. Mai tanyoe tatamong nyan tui seumayang. Meunyoe hana geukira nyang keu WC, pane na geuyue kheun doa. Oh, jén nyan hana meuci teumpat ateueh kloset, entah wéh-wéh jih. Ha. Coba geuyue baca doa nyan kan untuk menghindari daripada jén. Nyan lam kama nyan na jén, na peue keunan khaba'ith na, ya? Dak pat teumpat manoe-manoe teuh, wéh-wéh teuh. Ya, kheun doa meulindong bak jih. Meunyoe tadong nyang tatui seumayang bak teumpat keudeh manoe, hana masalah. Mak meunyoe teukalon makna WC nyang keu nyan, teumpat tinggong nyan. Geukueh uruek ureueng. Beungoh geujak keunan sigoe. Cit uroe geujak sigoe teuk bak uruek nyan, ka keu WC. Cok leupak wakrek geupeuduek. Ya, betul, kan? Ya. WC sih, ya. Ka muat, ka dipukeun, ka disediakan keunan. Ka. Seumayang teuh warna oranye. Tanyoe taseumayang teuh warna oranye atau lukôm lipéh. Na bateue seumayang? Deuh warna oranye bateue. Lukôm lipéh, eh? Sabab lam seumayang teuka yue tôb warna. Nyan deuh warna oranye bateue. Asai ka teutôb warna ka sah nyoe seumayang. Walaupun hana teutôb beuntuk aurat. Meunyoe deuh warna, sama dengan terbuka aurat. Bateue seumayang, han sah seumayang. Nyang beukasan warna itam bak ôk. Kiban? Beukasan warna itam bak ôk. Ôk warna itam. Lukôm warna putéh. Kalau pih teutôb jih na deuh warna itam bak ôk. Bak ôk nyan. Nyan deuh warna itam beukasan nyan. Dari warna putéh lawan warna itam. Karena warna itam berlawanan ngon putéh deuh. Seandai jih kon warna itam, han deuh. Ya. Berarti takalon, peue nyan geuyue tôb warna aurat nyan bil fi'li atau sya'ni jih? Ija tho han deuh warna aurat. Até bulut deuh. Jeuet seumayang. Ija tho. Até tapinggang nyan ija geutanyoe tho nyan. Adak beulengket ngon tuboh teuh han deuh warna aurat. Karena bulut deuh. Nyan sah seumayang ngon ija bulut nyan? Eh? Sah. Pak beurah. Hah? Kan bèk kira-kira. Meunyoe geuyue tôb warna, berarti tôb bil fi'li, asai deuh hanjeuet. Asai deuh warna berarti hanjeuet. Ma meuseu lam meuseu tapeugah bunoe, meuseu kon bil fi'li, berarti seandai jih hana bulut, han deuh, até bulut deuh, hana peue-peue, hana mungken. Ya. Jadi tôb aurat, ya, bil fi'li, beubeutôi-beutôi tôb. Seumayang lagèe ceuko jeuet kan? Seumayang ureueng hana pakaian, seumayang lagèe ceuko. Jeuet. Seumayang lagèe jeureunéh, hanjeuet. Deuh. Ka. Dan terakhir, meuseu tanyoe na ayah tiri, apakah aurat ureueng inong jeuet teuk bak ayah tiri atau bak abang tiri? Mohon penjelasannya, Abi. Ayah tiri. Mahram bukan? Hah? Meunyo ka lheueh dukhul ma' kan? Hah? Meunyo mahram jeuet. Nyoe mahram ayah tiri. Mahram. Nah. Hai lakoe mak dia. Tapi sang na syarat dukhul lah. Hah? Siapa? Ngon akad. Ha. Berarti meunyo mahram jeuet. Jeuet deuh, tapi bèk ka peudeuh-peudeuh cit. Macam-macam dua ayah tiri nyan. Ha. Nyoe deuh, jeuet deuh, ya. Em teuka mahram. Ya. Tapi, ha, jeuet that hayak droe di si keu ayah tiri nyan. Juah-juah that deuh. Nya abang. Abang hana mahram, ya. Aneuk lakoe yah teuh. Aneuk lakoe mak teuh, beutôi kan? Nah. Kon mahram kan? Kon. Hanjeuet deuh. Kawéh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا والدينا من النار ولا تجعلنا والدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما والحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. صلى الله وسلم.